Wa yaruddu qawlakum ba'dukum ba'da. Tata naston wolwugo, wato o ɗo wi'a ni, o bo yaha wi'a contredisa konngol oya. Tata konnguɗi mon luura. Wa qalu, ɓe mbi mo yo, wa anta ya Abal Walid samsun. Ɓe mbi o, wa anta ya Abu Walid, fa qalu wa anta ya Aba Abdus Shams kadi. Ɗo kam ɓe njobbiti mo. Ya an Baba Abdus Shams. Faqul, wi le. Ɓe mbi mo, ya Aba Abdus Shams, faqul, wi'u, wi min ɗume min njahata min mbi'a yimɓe. Wa aqim lana ra'yan, darnan min ra'yu, mbi'a min naqulu bihi, ra'yuwol ngol min mbi'ata ɗum. Haa ɗo man ɗo, qala, o wi, bal antum qulu li asma. O wi, onon ni mbi'e haa mi nana. Ngadde onon proposition ji mon. Qalu, ɓe mbi, naqulu kahin. O wi, min mbi'a o ciiroowo. Kanko man ɗo, wato kahin, buudeejo kadi. Qala, o wi, ma huwa bi kahin. O wi ɓe, haa, Muhammadu na buudeejo. Qalu, ɓe mbi, fa naqulu majnun. Nde kam min njaha min mbi'a yimɓe man yo, min mbi'a o ginnaaɗo. Qala, o wi, ma huwa bi majnun, na o ginnaaɗo. Qalu, ɓe mbi, fa naqulu sha'ir, min mbi'a o nde ka o gimoowo. Qala, o wi, ma huwa bi sha'ir, na o gimoowo. Qalu, ɓe mbi, fa naqulu sahir, min mbi'a o ciiroowo nden kam. Qala, o wi, ma huwa bi sahir, na o ciiroowo. Ɗo kam ko ɓe ngaddi fu o wi ɓe kay. Ɗo kam na Muhammadu kam na ko mbi'oton ɗo na non o woni. Qalu, ɓe mbi, fa maza naqulu, e ɗume min mbi'ata kadi? Qala, o wi, wallahi, inna li qawlihi la halawa. O wi, wallahi, konngol maako ɗon mari dakam. Fama antum bi qa'ilina min haza shay'un illa urifa annahu batil. O wi on mbi'ata huunde ni, sey yimɓe man ɓe paama ko mbi'oton ɗo ɗum fewre. To on mbolwi ni, to o wolwi kalimawol maako ni, yimɓe paaman yo noy, ko mbi'oton ɗo kam ɗum fewre. Wa inna aqrabal qawl, anndu ko ɓurata ɓadaago konngol, an taqulu huwa sahir, sey mbi'on o ciiroowo tan. Mbi'on yo o siiroto. Kala mo nani wolde maako fu noy, o siirake ɗum. O ɗo on ngimi yo haa kalimaaji mbiɗon ɗo fu, ngol ɗo woni noy, kangol ɓuri ɓadaago. Fatafarraqu anhu bidhalika, ɓe pat ɓe cendiri dow maajum kadi. Ko moye yaha wi'a yimɓe mum kadi, nda to yimɓe to en ɗo keɓa hoɗɓe wakkati nde wakkati hijju waɗi ɗo. Hijju maɓɓe na hijju je Silaama dey, hijju je jahiliya maajum ɗo. To ɓe ngari mawsim ɗo, mbi'e ɓe yo, nda Muhammadu ɗo ɗume, o ciiroowo. Ni ɗo ɓe ndaro kadi gal sera wuro, ko moye fu to ɗon nasta ni ɓe ndentina ɗum. Kakkile, Muhammadu o ciiroowo, wala mo andete. Ta nane ko o wi'ata. Ɗum ciiroowo, ni, ni, ni. Yowa, ni man ɗo. Fatafarraqu anhu bidhalika, ɓe pat ɓe cenditi kadi ɓe dow bolwal ngo. Wa anzalallahu fihim, Jawmiraawo jippini dow maɓɓe. O wi, "Alladhina ja'alul Qur'ana idin." Kamɓe ɓen ɓe ngaɗi Qur'anu idin. Idin, idin ɗo ngam ɓe ngadda, ɓe mbi'a ni, ɓe mbi'a ni, ɓe ngaɗi ɗum feere feere. O wi'a ni, o bo wi'a ni. Ɗo pat dow Qur'anu man ɓe mbi'a ni. Woɓɓe feere mbi'o kayre ɗum siiri. Woɓɓe feere mbi'a kaza. Woɓɓe feere mbi'a ɗum gumeeku. Woɓɓe feere mbi'a ɗum asatirul awwalin. Na non on ɓe mbi, kanjum man on woni huunde ɗo. Wa an Mujahid fi hazihi al-aya qala, o wi, an la ilaha illa Allah, dow haala la ilaha illa Allah. Wa ruwiya kazalika an Anas marfu'an, non non filla her Anas bo filli banni. Wa rawahu Tirmizi wa ghayruhu min hadisi Anas marfu'an. Wa qala Abdullahi, Abdullahi ɗo huwa Ibnu Mas'ud, Abdullahi Ibnu Mas'ud mbiɗen. Walladhi la ilaha ghayruhu. O wi, walladhi la ilaha, mo deweteeɗo wala, ghayruhu, tana muɗum. Ma minkum, wala nder moɗon, min ahadin illa sayakhlu Allahu bihi yawmal qiyamah. Jawmiraawo tammi ferwugo be maako nyande darngal. Kama yakhlu ahadukum bil qamari laylatul badr. Bana goɗɗo ferwirta be muɗum lewru nyande Laylatul Badr. Nyande Laylatul Badr. Fa yaqul, nyande jemma lewru to ɗon mari nyalɗe 14. Ko moye to waɗi ni yi'an ndu na walla yi'ata ndu? Yi'an. Fa yaqul, ibnu Adam, maza gharraka minni bi, e ko estuma dow haala am? Ibnu Adam, maza amilta fima alimta? Ɗumejum kuuɗa be ko annduɗa? Haa ko annduɗa ɗo, ɗume kuuɗa be ko annduɗa? Ibnu Adam, maza ajabta al mursalin? Ɗumejum jaabiɗa nelaaɓe nde mi neli nelaaɓe dow maɗa? Ko moye fu Allah tammi ƴamgo ɗum kuujeji ɗiɗo tati. Ɗume estuma dow haala am? Na ngam Allah munyi on, kanjum esti yimɓe ɗum. To ko moye waɗi Allah nangino ɗum, moye fu mo fotino luutugo Allah man? O ƴama ɓe, Ɗume kuuɗon be ko annduɗon? E ɗume njaabiɗon wakkati nde mi neli nelaaɓe dow mooɗon? روى ابن أبي حاتم عن معاذ بن جبل قال، o wi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، ya Mu'az, إن المرء، anndu neɗɗo, يسأل يوم القيامة، ƴameego kanyum nyande darngal. Neɗɗo fuu يسأل يوم القيامة، ƴameteeɗo nyande darngal. عن جميع سعيه، her moɓgal kuugal muuɗum fuu, kala ko goɗɗo huuwi fuu. حتى كحل عينيه، haa pinaari ndi goɗɗo to finake har gite muuɗum, ƴameteeɗo dow muuɗum. O na pinaari man a heɓi ndi be halal na? A heɓi ndi haram na? No keɓruɗa ndi? Noni? Na ko ƴame kam ɗon? Na non, a'a. وعن فتاة طينة بأصبعيه. Haa loope gonɗe haa ɗume? To loope ɗakkake ɗume? Dow kooli muuɗum. Huunde no nde famɗiri fuu goɗɗo ƴameteeɗo dow maare. Nde famɗi ko nde mawni. فلا يلفينك يوم القيامة أحد غيرك أسعد بما آتاك الله منك. Taata ɗum fotta be maaɗa nyande darngal ni, gooto ni ɓurata waaɓgo be maaɗa her ɗum ko warani ma. Ko warani ma kande Allah ɗo, ta jaɓ goɗɗo feere wara noy fotta be Jawmiraawo ɓurete gaaɓgol her maajum. Haani an ko moye fuu haɓan noy latto kanyum on noy woni noy? Woni gaaɓɗo. Ko warani en daga Allah ɗo, en njaɓa en kuuwa ngam en keɓa en ngaaɓa. Taata goɗɗo nyande darngal ni, ɗum yaha ɗum tawa goɗɗo man noy, ndaa ko o nani, amma o leesi dow maajum, o waɗaay deydey ko haani. وعن ابن عباس قال، o wi: لا يسألهم الله. A faami? Taata Jawmiraawo ƴama ɓe: هل علمتم كذا, on anndi kaza na? لأن, ngam Allah ƴamata goɗɗo yo, a faami? هل عملتم كذا, on kuuwi kaza na? Allah ƴamrata banni. لأنه أعلم بذلك, o ɗon anndi منهم, o ɓuran ɓe anndugo ɗum. ولكن يقول: لم عملتم؟ Allah ƴamata yo wi'a yo, on ngaɗi kaza na, on ngaɗi kaza na? La, la, la. O wi'a, ko waɗi ngaɗɗa kaza? Ngam o anndi. Nde o anndi na walaa no o ƴamre yo, a waɗi na? Bal naane ma o anndi a gaɗɗo. To o wari ƴamtugo goɗɗo ɗo, ko waɗi ngaɗɗa o ƴamrata goɗɗo. ولكن يقول: لم عملتم كذا؟ Ko waɗi on ngaɗi kaza wa kaza e kaza? Ni Jawmiraawo ƴamrata yimɓe nyande darngal. Bisimilla. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. يقول تعالى، Jawmiraawo ɗon wi'a آمرا رسوله صلى الله عليه وسلم. Jawmiraawo ɗon wi'a ɗo, o ɗon umra nelaaɗo maako, بإبلاغه, be hewtingo ما بعثه به, ko Allah neldi mo be muuɗum. وبإنفاذه والصدع به. Allah wi o yottina ko o neli mo dow yimɓe ɗo, e o dogo bo dow maajum. O continua. وهو المواجهة المشركين به. O huucita be maajum dow heeferɓe ɗo. O yottina. كما قال ابن عباس, bana Ibnu Abbas wi في قوله تعالى: فاصدع بما تؤمر. Doga dow ɗum ko nelaaɗo. وامض, ɓeɗa. وعن ابن مسعود: ما زال النبي صلى الله عليه وسلم مستخفيا. Sey day annabiijo o ɗon nyukki. En anndi haa saare Arqam ibnu Arqam o nastata, o yaha o jangina yimɓe. Ko moye sey nyukko yaha tawa mo haa ton, o janginano ɗum. حتى نزلت, haa aaya jippi: فاصدع بما تؤمر. Doga be ko nelaaɗo be muuɗum. Allah wi mo wurto, o anndina ɗum yimɓe. فخرج هو وأصحابه, wakkati man nden kanko be sahaabo'en maako fuu ɓe ngurti. وقوله تعالى: وأعرض عن المشركين. Jawmiraawo wi ɗoyla, ɗoyla, accin heeferɓe. إنا كفيناك المستهزئين. Min ke'ani ma ɓen lattiiɓe jancanɓe ma. أي بلغ ما أنزل إليك من ربك. Hewtin ɗum ko jippina dow maaɗa daga Jawma. ولا تلتفت إلى المشركين. Taata waylita dow heeferɓe ɗo, taata laar ko ɓe ngaɗata. الذين يريدون أن يصدوك عن آيات الله. Ɓen yiɗɓe faddaago ma, accina aayaaje Jawmiraawo. Taata faal ɓe. ودوا لو تدهن فيدهنون. Ɓe ɗon mari haaje an a usta, kamɓe bo ɓe usta. Ɗo on woni. Kanjum ni on ɓe ngiɗi. Na non ɓe ƴamno annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, noy heeferɓe ɓe ngiɗi? Na non ɓe mbi'ata, ɓe mbi'a yo, en pat men na diina gootel, en pat meeɗen Allah gooto. To goɗɗo faamaay diina fuu ni wi'ata. En pat men na Allah gootel, diina na diina gootel, onon ma Allah min be Allah. Na non. Enen kam lakum diinukum, diina mooɗon woodani on, waliya diini, min bo diina am noy? Min woodani. Ni Islaama kam woni. Walaa diina goonga ko luuti diina Silaama. Kanjum, Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah kanko on woni yo kettiniiɗo muumini'en. Kanko woni balloowo muumini'en. Kanko woni aliye muumini'en. O ɗon wurtina ɓe daga nyiɓe. Diina fewre kam ɗuuɗɗum haa yaasi ɗo. Diinaaji man ɗuuɗɗi, ɗi pat maaji fuu Allah wi ɗi fewre. Amma nde Allah wolwani nyiɓe ɗo, nyiɓe jur o wolwani. Nde o wolwani annuura bo, o holli en annuura gootel. Walaa diina ko luuti diina Silaama. Ko moy to o wi ma yo a'a ni, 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 na diina kam fuu gootel, Allah gootel. Non heeferɓe mbi'ata en, amma enen kam en njaɓaay. Ngam non ɓe mbi'ata, to ɓe ngari ɗo mbi'a, "Hey, Allah kam na Allah gootel, onon ma ɗum Allah man, minin bo Allah man." Non on mbi'a, "A'a, a fewan. Na non Allah kam wi, Allah kam wi huunde ɗo." Kanjum Allah wi, "Waddu law tudhinu fayudhinun." No ɓe ƴami annabiijo, ɓe mbi annabiijo usta diina muuɗum ɗo seɗɗa. Da yo huɗgo labbi maɓɓe waɗa ɗume. To kamɓe bo noy, ɓe ngara ɓe kawta ɓe ndewa Allah maako. Wakkati feere ma, o wara o rewa je maɓɓe, kamɓe bo ɓe ndewa je maɓɓe. Kanjum man enen ngi'ata zamanu, non ɓe ngiɗi yo enen juulɓe ɓen fu ngaren kawten ngaɗen huunde, ngaɗen gootel, ɓe ma ngaɗa je muuɗum, ɓe bo ngaɗa je muuɗum, ɓe bo ngaɗa gootel je muuɗum. Ngam Allah, pat ɗum Allah gooto en ndewata. Mbi'en ɓe kay, na non. Na non diina Silaama kam, na non anndini en. Kanjum Jawmiraawo, "Waddu law tudhinun." Ɓe ɗon ngela kamɓe ɓe usta je maɓɓe. "Fatudhinun," onon bo on usta. "Wala tukhaffifhum," taata hoynan ɓe. "Fa inna Allaha kafika iyyahum," Jawmiraawo he'ante ɓe. "Wa hafizuka minhum," Jawmiraawo reenete. Ko ɓe mari haaje be ma, to ɓe ngiɗi haa ɓe ngaɗe kalluɗum, Allah reenete. Rawa al-Hafizu Abu Bakr al-Bazzar an Anas qal, "Inna kafaynaka al-mustahzi'un." Min ke'ani ma ɓen laatiiɓe jancanɓe. Mustahzi'in, non non, mustahzi'in. "Inna kafaynaka al-mustahzi'in." Minin min ke'ante, waato mustahzi'in, ɓen laatiiɓe jancanɓe. "Allazina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar." Ɓen laatiiɓe waɗanɓe hawtaade e Jawmiraawo deweteeɗo goɗɗo feere. Qala, o wi, marra Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wari saali, fa ngamazuhu, waato ɓe ɓaaci, ba'duhum. Na nde annabiijo ɗon saala go ni, sey ɓe ɓaacotiri. Fa ja'a Jibrilu ahsibuhu, qala, o wi, fa ngamazahu. Nde ɓe ɗon jukkotira go ni, sey Jibrilu bo wari noy, lukki ɓe banni. Fa waqa'a fi ajsadihim ka hay'ati ɗa'na fa matu. Babal o lukki ɓe banniiɗo ɗo, ko moy babal man ɗon naawa. Haa noy? Haa maayi. Sababu man, na annabiijo ɗon saalo banni, kamɓe ɓe nasti ɓe ɗon ɓaacotira, o jukka, o jukka, o bana haa ɓe ɓaacotira go. Rawa Ibnu Ishaqa an Ibnu Abbas qala, o wi, kana ra'suhum Walid ibn Mughira, laati hooreejo maɓɓe Walid ibn Mughira. Wa huwa allazi jama'ahum, kanko on mooɓi ɓe. Wa kanu khamsatun, ɓe laati ɓe njowo. Alal asahhil qawlayni, dow ko ɓuri sahaago nder konnguɗi ɗiɗi. Wa kana zawi asnan wa sharafin fi qawmihim. Ɓe laati kamɓe ɗo, njowo man ɗo fuu ɓe ngoodi duuɓi, ɓe ngoodi bo teddungal her yimɓe maɓɓe. Gooto laati min Bani Asad, mo lenyol Banu Asad. Gooto laati mo lenyol, wa Zuhaira, e Zuhair. Gooto bo wa Mahzuma, mo lenyol Mahzuma. Gooto bo lenyol wa Sahm, lenyol Sahmu en. Gootol bo mo lenyol Huza'a. Ɓe leƴƴi joyi ɗo, kamɓe ɓen kawtino. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi, "Alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar." Kamɓe ɓen ngaɗi hawtaade e Jawmiraawo deweteeɗo goɗɗo feere. Jawmiraawo wi, "Fa sawfa ya'lamuna," sey si ɓe tammi anndugo. Ɗo tahdidun shadidun wa wa'idun akid. Jawmiraawo haaltani ɓe caatuɗum. Liman ja'ala ma'a Allahi ma'budan akhar. Ko moy waɗani Jawmiraawo nawliraawo, o rewi Allah be goɗɗo feere. Ko moy to o hawtani Allah, Jawmiraawo anndini mo, Jawmiraawo jangitowo mo. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi, "Walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun." Jawmiraawo wi, Allah anndi ɓernde ma ɗon ɓilloro be ko ɓe mbi'ata. Ya Muhammadu, min neli ma, a ɗon wi'a ɗum goonga mbi'ata, kamɓe ɓe ɗon pewne, to ɓe ɗon pewne ɗo ɓernde ma noy? Ɗon metta ngam man, ɓernde ma ɗon ɓilloro be maajum. Jawmiraawo, "Fasabbih bihamdi rabbika." Duuma subhingo Jawma. Duuma sennugo mo. Wa kun, laata, ma'a sajidina, hawtaade e sujidiɓe. Wa inna la na'lamu, ya Muhammad, min anndi, ya Muhammad. Innaka yahsulu laka min adahum laka diqu sadr. Min anndi ngam torra ɓe torrete ɗo, ɓernde ma ɗo ɓilloro be maajum. Wanqibadun, ɓernde ma ɓillo, nyobbo. Fala yusnika anil iblaghi risalatillah. Ta ngam maajum ɗo haɗe yottingo nelal Allah. Wa tawakkal alayhi, tuuga dow Allah, hoola mo kanko on. Fa innahu kafika, o wallete. Wa nasiruka alayhim, o wallete dow maɓɓe. Fashtagil bi zikrillahi, duuma bo ɗume, suklora be subhingo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wa tahmidihi, e yettugo mo. Wa tasbihihi, e sennugo mo. Wa ibadatihi, e rewgo mo. Allati hiya sala, kanjum woni juulde, juulde mooɓi ɗiɗi fuu maaji. Wa lihadha qala subhana, kanjum Jawmiraawo wi, fasabbih bihamdi rabbika, subhin. Bi maana duuma subhingo Jawma. Wa kun, laata, minas sajidina, nder sujidiɓe. Kama jaa fi sahihin marwi an Imam Ahmad, an Na'im ibn Ammar, annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Na'im ɓii Ammar, o nani annabiijo yaqul, ɗo wi'a, qala Allahu ta'ala, yabna Adama, ɗo hadisul qudusi. Jawmiraawo ɗo, yabna Adama, ya ɓii Adama, la ta'jaz, tata tampu, an arba'i rak'atin, faago e darɗe nayi, min awwalin nahar, ibgo e aran naange. To a waɗi non ɗo, akfika akhirahu. Akfika, min bo mi he'e, akhirahu, ragare naange. Rawahu Abu Dawuda wan Nasa'i. Wa qawluhu ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. O wi, rew Jawma haa yakkikinaare warane. Yakkikinaare kanjum ɗum woni maayde. Allah umri annabiijo men o rewa Allah ni haa maayde wara tawa mo. Ɗo on woni. O yaqin ɗo maayde, ɗo on wari har deydey ko faama haa shari'a. Amma yimɓe wahdatul wujud, kamɓe bo ɓe mbi'a yo, yaqin ɗo ɗume? Kamɓe bo deydey no ɓe paamata. Ɗum yeɓre nder yeɓre sufiya. Kamɓe ɓen bana Ibnul Arabi en. Kamɓe ɓe mbi'a yo to goɗɗo on o rewi, o rewi, o rewi haa o yotto kanko ɗo, kala huunde fu warti Allah. Wahdatul wujud ɓe mbi'ata. Ka o wi, "Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna." Kanko ɓe mbi kanko on yimata no, o wi lawru be kalbu rawaandu be khinzir be gaduuru fu pat ɗum Allah maɓɓe non. Kanko on, kanjum on ɓe ndewa, ɓe njotto haa yotto la ilaha illa ana. Deweteeɗo walaa noy sey kanko, kanko be hoore maako no warti o noy? Warti o Allah. O ɗo kamɓe ɓen ɓe mbiyata yimɓe wahdatul wujud. Ɓe mbi'a huunde fuu warti noy? Warti noy? Warti Allah. Masiibo, masiibo. Kamɓe ɗo on woni yaqin her maɓɓe. Amma enen bo noy pamren ɗume woni yaqin? Yaqin kam noy? Maaygo. Ni on Qur'an waddi. Rew Allah haa yakkikinaare warani. Na yaqin ba wiigo yo an a warti la ilaha illa ana. O ni, na'am. Qala al-Bukhari, qala Salim al-maut. Na kanjum na a nani. Ko woni yaqin, maut. Ni wari haa shari'a kam. Na yaqin woni yo an ka a heɓti an kam, an anndi gaybo an fu haa a warti a Allah. Wa hakaza qala al-Mujahid wal Hasan wa Qatadatu. Ɓe pat maɓɓe ɓe mbi al-yaqin ɗo kanjum woni mautu wa gayruhum. Wa dalilu ala dhalika qawluhu ta'ala. Hujja man bo haa ɓe kujjanare haa shari'a kam be konngol Allah. Ikhbaru an ahli nar, nde Jawmiraawo wolwani yimɓe yiite, annahum qalu, ɓe mbi. Bandiraaɓe, en mbiliyo, en mbolwinano haala yimɓe wahdatul wujud. Ɗum yeɓre nder geɓe. Ɓe mbi'a ɓe julɓe, amma asli man ɗo kamɓe ɓe mbi'a goɗɗo nin non huwan kuugal haa yotto la ilaha illa ana, non mbiɗen. Kamɓe haa maɓɓe, al yaqin deydey ko wari har shari'a kam maayde. Allah wi, "Wa'bud rabbaka," rewu Jawma, "hatta ya'tiyakal yaqin," haa maayde to warani ma. A ɗon rewa Allah ni haa maayde wara tawe a ɗon rewa Allah. Kamɓe bo no ɓe pamri, ɓe mbi ma yo goɗɗo rewa Allah ni haa yotto warta yo non kanko on o warta o Allah. Warta huunde fuu haa yaasi ɗo warta huunde man noy? Ɗum Allah. Ni on kamɓe deydey, faamu maɓɓe deydey kamɓe bo ni on woni. Amma ko keɓɗen haa shari'a kam, yaqin ɗo maayde on woni. Rewu Allah haa maayde warane. Walaa huunde wiyete yaqin woni yo haa huunde an on a warta Allah ɗo, walaa. O ɗum ni on ɗum woni. Qala al-Bukhari, qala Salim al-maut, kanjum o wi, Salim wi ɗum maayde woni yaqin. Wa hakaza qala Mujahid, non Mujahid wi. Wal Hasan, non Hasan wi. Wa Qatadatu, non Qatada bo wi. Wa gayruhum, e tana maɓɓe. Ɗo kam pat moodiɓɓe ɓe fuu ni on ɓe mbi. Wa dalilu ala dhalika, ɓe mbi hujja bo dow yaqin ɗo ɗum maayde ɗo, qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo. Ikhbaran an ahli nar, o ɗon yecce en dow haala yiite. Annahum qalu, yimɓe yiite ɓe mbi, wakkati nde ɗum ƴami ɓe yo ko naadi on yiite. Malaa'ika'en ƴami ɓe, ɓe mbi, "Lam naku minal musallin," min laataaki nder juulooɓe. Ɓe mbi ɓe njuulatano, kanjum waɗi ɓe nasti yiite. Haa laahira woodi fewre na? Doole maɓɓe ɓe mbi'a goonga. Ɓe mbi, "Walam naku nut'imul miskin," min laataaki min ɗon nyaamnano miskini'en. Min nyaamnata. "Wa kunna nakhudu ma'al khaidin," min laatake min ɗon jumpo nder haalaaji ɗi ndarnay min, haalaaji ɗi kaanday hawtaade e jumpotooɓe. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Min laatake min ɗon pewna nyalawmaare darngal. Min mbi darngal darataako. No goɗɗo maaya ni Allah ƴummina ɗum. Hatta atana al yaqin, haa maayde warani min. Kanjum al yaqin ɗo ɗum al mautu. Wa fi sahih anna Ummi Ala, wari her sahih nde Ummu Ala, imra'atun min al ansar, ɗum debbo nder ansarinko'en yimɓe Madina. Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama, anndu annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, lamma dakhala ala Uthman ibn Mas'un, sahaaboojo annabiijo wi'ete Uthman ibn Mas'un, wa qad mata, wakkati man on man maayi. O annabiijo wari haa yillo Usman ibn Mas'un, Usman ibn Mas'un maayi, o wari o yotti dow Usman. Qala Ummu Ala, Ummu Ala ɗo kanyum debbo Usman man. Qala o wi, "Rahmatullahi alayka ya Aba Sa'ib, fa shahadati alayka, laqad akramaka Allah." O wi'ata yo, debbo maako go wi'ata yo, "Allah hinne ya Aba Sa'ib. Seedaago am mi seedanake ma. Hakika Allah hinnake ma." Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, annabiijo wi mo, "Wa ma yudriki, ɗume anndin ma Allah hinnake mo? Ɗume anndin ma anna Allaha akrama? Ko anndin ma Allah teddini mo?" Fa qalat, "Bi abi wa ummi ya Rasulallah." O wi, "Cottaari am, baaba am e daada am fu." Na o yelditake kadi, o wolwi kalimawol deydey ngol yahata. "Faman hadha? Faman?" O wi, "Ɗum moy?" Fa qala, o wi, "Amma huwa," annabiijo wi'ata mo. Amma kanko, nde debbo go ɗon ƴami, "Faman, e noy?" Annabiijo jaabi mo, "Amma huwa, amma kanko Usmanu, faqad ja'ahul yaqin." Hakika maayde warani mo. Ɗo yaqin ɗo, haa ɗo annabiijo ɗume o sifi be maajum? Maayde. "Wa inni la arju lahul khayr." Mi ɗon tammano mo khayru. Kanjum noy to goɗɗo to maayi, no a yerdori mo fuu, mbi'a yo mi ɗon tammano mo khayru. Ta wi wayne ɗo, sûr o ɗon aljanna. Ɓe mbi haa goɗɗo wi'a wayne ɗo, haqiqa o ɗon haa aljanna, sey yimɓe ɓe Allah seedani. Bana 10 seedanaaɓe aljanna, bana yimɓe wato yalɗirɓe Badar, bana yimɓe Bay'atur Ridwan. Ɗo aayaaje ngari. Walla ɓe annabiijo seedani wi wayne, wayne, wayne ɗo kam, kamɓe kam, wolwu ko toy mbi'a yo noy, ɓen man ɓe ɗon aljanna. Amma luttuɓe kam, mbi'a yo mi ɗon wo'ini gikke dow maako, Allah hinnu mo. Woodi dolanɗo Jawmiraawo na? Kanjum nde debbo ɗo o wi banni, Allah jippini yo, "Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, in attabi illa ma yuha ilay, wa ma ana illa nadhirun mubin." Jawmiraawo wi ɓe, ya Muhammad, an ma a anndaa ko Allah waɗete. Kamɓe bo a anndaa ko Allah tammi waɗgo ɓe. In attabi'u, min ɗo walaa ko tokkotomi illa ma yuha ilayya, sey ɗum ko Allah wahayi dow am. Annabiijo na to o wi ɗo, jotta o seedani 10 on seedanaaɓe aljanna ɗo, naa daga maako, daga Allah. O bana yimɓe Badar, o wi ɓe yo onon yimɓe Badar, onon ɗo Jawmiraawo yaafake on ɗo, na Allah wi. Oho, nga walaa dooloowo Allah. Goɗɗo on to laatake en ngi'i mo o ɗon huwa kuugal booɗngal, mbi'en yo en ɗon tammani mo khayru. Mbi'en yo Allah yaafo mo, hokku mo aljanna. Ni, amma mbi'a yo wayne ɗo kam mi anndi ɗon aljanna, a doolan Allah na? A anndi nder ɓernde maako, a anndi o huwi kuugal man ngam Allah na? A anndaa. Ɗo man wi'ataake non. On faami? Wa yastadillu bi hadhihi al-aya. Nden kam wa yustadallu bi hadhihi al-aya, en ɗon dallidoro be aya ka ɗo, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Rewu jawma haa noy? Haa to yakkikinaare warani ma, yakkikinaare ɗo ba wi'go ɗume? Maayde. Ala annal ibadata, anndu dewal, kassalati bana juulde, wa nahwiha e ko nandi e muɗum ɗo, wajibatun alal insan, ɗum wajibi dow ɓii Adama. Ma dama aqluhu thabitan, fanna to goɗɗo hakkilo mum ɗon, doole juulde wajibi dow maako. Fal yusalli bi hasabi halihi, o juula deydey no o waawata. Ko goɗɗo on irin ɗo fototira ɓandu fu waata walaa e majjata, goɗɗo man o juula be gite maako. Juulde ɗo ngam turaago turto nin non kam walaa ko ɗum waddanta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To en njuuli ɗo, enen ɗum nafata. Kanko kam omo woodi haaje ɓernde meɗen ɗo wondi be maako. O ɓernde maaɗa seera dunya pat, wakkati man ɗo a ta'angel, a ɗo wondi be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ɗum Allah kam mari haaje. O bana Jawmiraawo wi'no haa sadaka, "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." Lan yanala Allaha dima'uha kadi, wala luhumuha, walakin yanaluhu taqwa minkum. Jawmiraawo ɗo ƴiƴamji, ngam to a hirsini ɗo, Allah woodi ko heɓata haa kusel man na? To a sendani kusel man ɗo, Allah a sendani na? La. e ƴiiƴam man rufata ɗo, woodi ko Allah heɓata her man na? Walaa. Ɗume o mari haaje? Ɓernde ma. Wakkati a hirsata ɗo, a ɗo hirsa ɗo ngam ɗume? Haa ceyna Jawmiraawo. Allah wi ma ngokka sadaka, kanjum haa a ɗon hokka sadaka ni. Wakkati kuugal ngal kuuweten fuu, ɓernde men Allah laarata. Kanjum mbi'ɗen kuugal ko ngale walaa haa ngal jaɓe, sey ngal mara sarɗuuji ɗiɗi. Go'o man ngal mara ikhlas, a waɗa ngal ngam Allah. To Allah linyi ɓernde ma ɗo, o tawa ngam maako a waɗi, naa ngam yerduye goɗɗo. Ɗiɗaɓol bo ngam ɗume? Ɗiɗaɓo ngal yaada be ɗume? Be ko annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ko huuwi. Ko moye to o huuwi kuugal, kuugal maako yaadaay be annabiijo men, kuugal annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam ngal jaɓataake. Kanjum ɓe mbi'a al ikhlas wattiba'u sunna. Sunna ɗo tokkaago laawol annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum woni sunna, tokkaago sunna. Tokko ko annabiijo huuwi. Na'am. Wa yustadallu biha ala tahdi'atil malahida. Kanjum ɗo, aaya ɗo, en ɗon dallidoro dow yimɓe mulahid. Yimɓe fantinɓe, bana ɓe mbiimi ɓen yo yimɓe wi'ooɓe wahdatul wujud. Ila anna al muradu bil yaqin al ma'rifa. Ɓe mbi'a kamɓe ɓe njottake ma'rifa. Kanko na o anndi ngaybu, kanko o anndi ma'rifa. Kanko ɗo warti noy? Kanko on o warti o Allah. Kuuje fuu warti Allah. Fa mata wasala ahaduhum ila ma'rifa, saqata anhu takalif. Ɓe mbi'a to goɗɗo man o yottake, kanko ɗo o rewi, o rewi haa o yottake ma'rifa ɗo, kala umrooje Allah kam fuu do'ake dow maako. Kanko ma o warti la ilaha illa ana. Naa non na, yimɓe tokkoto kuujeeji goɗɗi feere ɗi yimɓe anndaa sam. Indahum, her maɓɓe. Wa haza kufrun wa dalalun wa jahl. Ɗo ɗum keferaaku, ɗum majjere. Fa innal anbiya alayhimus salatu wassalam, anndu annabo'en ɗo, kanu hum wa ashabuhum a'lamun nasa billah. Sahaabo'en, annabo'en be sahaabo'en tokkiiɓe ɓe ɗo, kamɓe ɓe ɓuran yimɓe fuu anndugo Allah. Wa a'rafuhum bi huquqihi wa sifatihi. Annabo'en be sahaabo'en ɗo ɓuran en anndugo hakkeeji Allah e sifaaji Allah fuu. Wa ma yastahiqqu min at-ta'zim. Kamɓe ɓen ɓurata anndugo bo ɗume Jawmiraawo ɗo ɓuri henanaago faago e mawnineego. Wa kanu ma'a haza a'bad. Kamɓe ɓe non fuu, kamɓe ɗo, ɓe pat maɓɓe ɗo, waato man yo, ɓe laati kamɓe ɓen ɓurata en rewgo. Wa aksarun nasa ibadatan. Ɓe ɓuran yimɓe fuu ɗuuɗgo dewal. Wa muwazabatun ala fi'lil khairat. E ɓe ɓuran yimɓe bo fuu dow duumaago hayru. Ila hini wafa, haa ɓe maaya. Ngam su an a nasti a waɗi halwa tan, a jooɗake nyalɗe 40 nder suudu, a wurtake an a warti kaza. Jango fahin to a waɗi ni a warti kaza. Toy ɗum woni? Walaa. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o gaɗɗo halwa ɓe mbi'ata annabiijo men waɗi ɗo, daga yeeso o heɓaay annabaangal. O wurto o dilla haa lowol Hira o jooɗo. Amma nyande annabiijo men nela haa hande, haa deydey, haa o maayna. A faamani yam du? Haa waddugo hande walaa en meeɗi nango annabiijo men nyalde o waɗi halwa. Ɓaawo o heɓi annabaangal, kay. Juulde maako fuu nder juulurde. Goɗɗo on o yaha o maɓɓo haa suudu, o wurtaaki, o yi jam'u, mbi'en yo o ɗo waɗa ko yerdinta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɗum ngalewal o huwata, kaɗowal mo o yaha o juula jam'u. Daga ɗon ni, daga ɗon en anndi majjere waɗi. Ni on woni. Yo, ni on. Kanjum o wi ma yo, annabo'en be sahaabo'en maɓɓe ɗo, ɓe ɓuran en anndugo Allah. Wa innamal muradu bil yaqin huna al maut. Ko nufoto be yaqin kam, maayde. Kama qaddamnahu, bana artuɗen wiigo. Walillahi alhamdu alal hidaya. En getti Allah dow handititgo en. Wa alayhi al isti'anatu wat tawakkul. Jawmiraawo en ɗaɓɓitirten wallinde e dow kanko maako, dow maako bo en ngakkalni kala haajeeji men be yaakeeji men fuu. Wa huwa al mas'ul, kanko on woni yo ƴameteeɗo, kanko on ƴameten. Kanko on woni ƴameteeɗo an yatawaffana ala akmalil ahwal, o maayna en dow ko ɓurata wooɗugo yaakeeji, wa ahsanuha, e ko ɓurata wooɗugo maaji. Fa innahu jawwadul karim, Jawmiraawo kanko woni caahiiɗo. Kanko woni caahiiɗo, al jawwad, caahiiɗo, al karimu, tedduɗo. Ɗo akhiru suratu tafsiru suratul Hijr, walillahi alhamdu. Ɗo on ragare suratul Hijr. En timmini en kaɗo haa ɗo. To woodi ƴamɗe, en ƴama. O, bisimilla. Haala ƴamol meeɗen keenya ciftonore en le kadi. Oho. O, yowwa. Yo. Yo, nden goɗɗo on to lattake o yaktake liman. To o wari o tawi liman ɗo, Noy to o wari nin non o tokkoto ɗum na walla o daro? Ngam wakkati feere yimɓe ɗon ngara tawa liman bana ɗo sujidi, o jooɗo, kanko o ɗo dari man non. O reena sey to liman sujidi jootake, to ƴummake wara tawa o habbira. Na ɗum nufete kam? Noy ɗum woni haa shari'a? To goɗɗo on to wari nasti juulurde, wa wajadal imam ala halin, o tawi liman ɗo dow yaake, doole dow maako wakkati man ɗon o tawa imam man deydey e woni. To liman ɗon turi ma, ko woni dow maako o habbira, o nanga koppi. Liman man ɗo jooɗi ɗo taho ma, to o yottake kam sey o habbira non, o jooɗo o taho. Ɗo on woni. Ni on ɗum woni. Ko moye nasti juulurde, o wari o tawi liman ɗo dow yaake, ko woni dow maako ɗo wona dow yaake man. To wari o tawi liman jooɗi ɗo taho ma, kanko ko woni dow maako o habbira noy, o taho. To yiɗi sujidere woore ɓe cujidi, a faami? Jotta kam ɓe ɗon har ɗiɗaɓre. Ɗiɗaɓre man ɗo o yaha o tawa liman hidde ko o ƴummodo be liman. Ɗo on woni dow maako, ngam annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, "Ju'ilal imamu li yu'tamma bihi." O habbira. To o habbiri bo, ta o yejjita. Habbirango maako ɗo waɗa ɗum habbirango harminorgo. Wo to he'anan mo, amma to o waɗi ɗiɗi ɓuray. Banni a wari daraago ma a waɗi Allahu Akbar, ɗon a habbirango harminorgo, a ɗo dilla turowaago bo ngaɗa Allahu Akbar, a nanga koppi. Amma moodi ɓe ɗon mbi'a to goɗɗo on anninake be habbirango maako harminorgo maako ɗo, Allahu Akbar ɗum habbirango harminorgo, dagoto o nanga be maago bo noy, koppi man bo dagoto. Amma ko ɓurata kam, Allahu Akbar harminorgo, Allahu Akbar a yahi nangi koppi. Ni on ɗum woni. Amma goɗɗo ni no waɗi Allahu Akbar tan o yahi nangi koppi, o haɓɓaay anniya bo habbirango harminorgo, be maana o wala julde. Ngam takbiratul ihram, kanko ɗo sey goɗɗo anda, kanjum man ɗo, kanko ɗum farulla. Yo, wanda ɗo ni on. E noy to goɗɗo on o wari o tawi liman, liman ɗon haa darnde ragarere, walla ɗum ɓuray sujidere, walla bo noy, ɓuray ɗum tahuye o tawi. To ɓe cilmini, noy? En mbi to ɓe cilmini man ɗo, o woodi fablu, amma fablu man ɗo yottaaki bana fablul jama'a. To woodi, nda ɓe ɗo puɗɗita haa ɗo, wawan o yaha o fuɗɗita be maɓɓe. En paamani yam du? E to nin non man ɗo o juuli, o timmini bo, o heɓaay fablul jama'a kamilan kam, amma o woodi fablu. Ni on ɗum woni. Allahu ta'ala a'lam. Ni on woni. O ɓuran goɗɗo juulɗo noy, dariiɗo juuli feere muɗum. O ni on na o be anniya maako, o ƴummi o wari haa juulurde, haa o wari o heɓi o habbiri, amma juulde man haqiqa nde daɗi mo. Ngam ngi'en to nda ɓe ɗon ngaɗa jam'u, o yaha o fuɗɗita o heɓa jam'u noy? Kamil. Ni on ɗum woni. O Allahu ta'ala a'lam. Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ƴamol derraawo o yi debbo kam dagoto debbo hirsana. Haa shari'a debbo hirsan. Wala wiigo sey to o haɓɓi ɓingel, wala goɗɗo wi'a en yo ay, noy to o ɗo be al'ada bo. Ɓe mbi'a ɗum julgo na? Debbo hirsan. Debbo hirsan haa sariya kam. Amma enen ni al'ada meɗen sey worɓe. Ɓe mbi'a yo to debbo on to waawa hirsa bo sey o waawa ɓingel noy? Gorgel. Ɗo pat ɗum haalaaji meere. Debbo hirsan. Ɗo man ni on ɗum woni. To o andi hirsugo, o hirsan. Allahu ta'ala a'lam. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oho. Nani ƴamol derraawo meɗen. Goɗɗo on o nyawɗo. Nyawɗo ngu tampini mo deydey o waawata o suumo. Doole sey o hooƴa lekki. O hooci lekki. Nde o yewi ɗo, jotta kam ɓaawo ɗon ɗo o dogoto dow nyaamgo na, walla nde o hooƴi lekki kam sey o loro o timmitina suumayere maako? A'a, o dogoto dow nyaamgo. Bana debbo on marɗo al'aada, kanyum man ɗo, na nde al'aada wari fe'ani mo noy, na o nyallan nyaamgo? E oɗo man bo nde nyawu, jotta bo na nyawu man ngu ɗo wondi be maako, doole kanko man ɗo noy woni? O nyaama. O nyaama deydey nyalɗe ɗe o nyawndoto ɗo, sey to o faami o tiiti jotta ka o mari sembe. Ɗo man ɗo, ɓaawo suumaye, o yoɓa nyalawmaaje maako. Amma en mbi'ata yo cuumiiɗo nder lewru suumaye ɗo ɓuran mo. Kanko ma Allah umri mo, to o nyewi, o yewa, o nyawndo. Jawmiraawo wi, "Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Ko moye latti nder mooɗon nyawɗo walla bo o waɗi jahangal, limgal huucani haa nyalɗe goɗɗe feere. O ni man on ɗum woni. Amma ko mbi'eten mo ni, ko o nyaaman bo o daayo wanginorago be maajum. Nani on ɗum woni, nana ɗum huunde on, nana huunde on nde o yiɗi. Par exemple, goɗɗo on o waɗi jahangal. Nde o waɗi jahangal ni, kanko o julɗo, o nasta jirgi banni ɗo, o ɗo waɗa jahangal ni, so o jooɗo caka yimɓe non, o ɗo nyaama. Noy ɗum yi'ete? An kam a julɗo, a andi yo shari'a ma waɗi a nyaaman, ngam dalila a jahangaljo. Est-ce que ka ɗo kefero bo andi kanyum bo noy? Kefero bo andi yo, non na? O wi'a laar julɓe dey. Ɓe mbi'a yo way ɓe cuuminino, amma nda mo jooɗi nyaamata nder yimɓe. Kanko o anda. A yi'ay haa a expose hoore ma, na an feere ma, bal be ummaatoore fuu. To a nyaaman man ɗo, Sey a annda nokkuure nde a nyaamata. Amma debbo on al'aada maako timmi nyalawma. Ɗo man to o yehi o yiiwake, o fuɗɗiti juulgo, yiɗaama noy? O naŋto luttuɗum nyalawmaare maako. Amma goɗɗo on ƴummiiɗo, goɗɗo bo ƴummiiɗo o bo jahaangal, kanyum bo warti, kanyum bo noy? Kanyum bo haani noy? O timmitina nyalde maako ni on ɓuri. Ngam haanay, ngam teddeenga suumaye man. Paamani yam ɗum? Goɗɗo on o ƴummake jahaangal, o warti, ɗo man ɗo, ɗo man kanjum ɓurata. Ko ngam woɓɓe feere ɗon mbi'a to o yiɗi noy? To o yiɗi nde nyalde man o suuma, o kontiniyan noy? Nyaamgo. Amma ko ɓurata kam noy? O naŋto. O naŋto luttuɗum nyalde maako. Debbo mbiɗen to al'aada mum to timmi, ko ɓurata ɓaawo to o yiiwake, o naŋto luttuɗum nyalde maako. E goɗɗo on ƴummake jahaangal, o warti, ko ɓurata, no mbiimaami, o naŋto, ɗo man ɓuri. Allahu ta'ala a'lam. Wa alaikum salam. Noy o wi? Derɗiraawo meeɗen wi, to goɗɗo on o ɗon suumi, o tufoto baatal na? To goɗɗo ɗon suumi, o tufoto baatal, baate ɗe ɓe tufata haa ɓanndu, e be ɗe ɓe tufata har ɗaɗi. Amma na baatal ndiyamwal. Baatal marngal nourrissant na ɓe mbiyata du. A faami, bana perfusion ɗo. Ɗo kam goɗɗo tufataako. Amma to ngam baatal ngal ɓe tufata haa noy? Haa ɓanndu, goɗɗo tufoto. Feere bo na woodi baate goɗɗe feere haa ɗaɗol non ɓe loowata ɓe ngerɓa. Huunde ɗo man baate maajum, ɗo pat man o tufoto. E non non huunde ɗo bo, woodi huunde bana yimɓe marɓe nyawu huunde asthme, kanko bo o nyallan fuufugo walaa goɗɗum feere. Ɗo pottal moodiɓɓe. To ɗum yewata suumaye walaa ɗume. Goɗɗo on o ɗon mari asthme, o faami o ɗon mari ɓilla, o maɓɓita hunnduko maako ni, o fuufa. To fahin o nani ɗon ɓilla mo, o maɓɓita, o fuufa, suumayere maako bo ɗon. Allahu ta'ala a'lam. Ni on ɗum woni. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.